Manga taye ya, Ndapanda naDani naya landule ko. Ileni, tamekeni. Meme Nalu. Peshala lyaamwayina meme Helvi Kainekelwa lyaHango. Ongala yiitenya twa tegela tate Kachindi na tate Elia Yamwala. Recording. Tate Elia. Ongala yatekulu Uriki na Taimi. Ongala yewongalo lyaTsandi, omusita wewongalo Katende Chipanda. Ongala yochiteingerki tayi etwa kutate Niitenge na tatekulu Changala. Ongala yaChinda ni Augusta Ekandjo. Ongala yokuume tate Alfo Engono. Ongala yochikandjohogololo yaTsandi omusimanekwa Amukete. Yaanangeshefa tate David Kambwa. Ongala yombutye meme Emma Elifas. Ongala yombutye meme Emma Elifas. Oh. Ongala yelelo lochilongo chuukwaluzi tate Ndutu. Tate Ndutu Yohanesa. Oh, mauli monzile. Ayo, okay. Oina lambe fano. Kale kwa tala kui. Okay. Yeah, I don't know how to capture you. Eu fano I don't know how to capture you. Andikutayari ne? Andinyenge ngamana. Do I need to change it? Ayo. Tutale kwa ino eto. Kwamburo kwa. Yeah. Capture copy nagarara. Ah. Tazama nango beri mu conversation.